Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Honnán faiba de. Goron uddá milai loi. Buijjó né? Goron uddá milai loi duniyanottí faiba hotá ekkuare. Clear ebbe. Goronor bútore switch, goron uddá faiba. Otte enne? Sui Mongor hotát, Tuangingor hotát. Buijjó né? Rohingya koumore bekuf banai, monti, hítara zinis yián aní, tolat mazé átot tali fúradde. Buijjó né? Hítarar biçi ainde tolat adde, boin ainde tolat mazé. Buijjó né? Átot tali maredde. Manúic duniya yiánor mazé tuáñra fool óiye buli, añáráre fool hoilé hoógoi, tuáñra fool óiye buli kom fool no. Buijjó né? No kélaiyó. Rohingya koumore dóngco gorí felaiyó, bicco nac gorí felaiyó tuáñra. Honó rasta nái. Buijjó né? Ze fuaingúa ainnó tuáñra ere bútore, fuaing íba hoçiyar fuaing. Tuáñrar bútore milon nái fangori, tuáñrar bútore dinúa, zar bútore hozi ói fangori, zinis ín ainnó diya. Koumor monti. Íba ainnó di kiyólla hoór né? Tuáñrar bútore hodún goijjó de goloti, goijjó de goloti hín duniyató no háre, zobinotó no háre, kemotó no háre. Lasot mazé tuáñrar uore mosibot aibó de yián tuáñra zodi sukú dekór, e zinis yián ainnó diya koumor monti. Tóile yá keén goríba? Yá ekkán ham gorór yián óilde ki? Tuáñra tuáñra tolat mazé át baijjó né? Tuáñrar biçi ainde tolat adde, tuáñrar boin ainde tolat, tuáñrar zí ainde tolat. Koumore tamacá dehón né? Híya baade ducmonore ótoto bol dór. Buijjó né? Ín honó hoziya fozza no tuáñrar bútore. Ín hodún political. Ín añára hoói no fari de no hoói fari. Híya baade zobin adde koumore hótom gorí baade, besa kina gorí hái baade, ze eggúa foicá gorí zar zar moto tete háiyo. Íba zari gorí, hér bútore kissú maincé endilla hoór, Reza Uddin ere no gola falla no. Kiccú no, ínor bútore ham goródde manúic nái. Ín zar zar fuain tete, zar zar gín tete hái, monti tolat mazé thac, thac, thac át baijadde. Buijjó né? Tolat mazé át baijadde, bac urudde. Ato ene fecák gorí koumor uore sáhar nahár gorí félaiye, sak gorí koum ine, ine. Bodmaci ine. Ato ene na koumor zobinolla, na koumolla, na zatilla, na hakikotolla, na koumor situationolla, honó ekkán ham sundor gorí ekkán gorí faijjé de ekkán uddore aram. Duba félaiye, saf gorí añárar Miyo Kerengor abili gore. Dóngco gorí félaiye. Buijjó né? Dóro gorí loiyé Mogottí tiañ. Busidongan hótom goríbolla dóro gorí loi baade kéla cúru goijjé de yá. Ato ene hók dibo de yó, Merma Nenge Miya Ollainge yían hítara hoi fare. Merma Nenge Miya Ollainge gorment banile yó te golaibo de yían hítara hoi fare. Duniyai hone kessú gorí no faribo de yían tara hoi fare. Yá baade koumor monti hoóñtte 80 90 mazé hodún zaze hodún hodún fati bani zilde bóle híinoré aiyér monti toskara gorér hoódde zinis yían ín manúic né? Ín manúic né? Tóile ehón monti manúic íne ki fuain loi hoi faro né? Fuain uin loi ze fuain ki hoitó ma? Ín hoilé de hodún anzam aiyé. Ín hoilé anzam aiyé de. Buijjó né? Híndilla kom hodún asé social media mazé. Ín hoilé anzam aiyé de. Buijjó né? Hon hon amar monti hoi ai fariba. Cumenge hotá hoódde de tuáñgi hotá hoódde ítara switch gorí de yían. Ítara théng hore golai di de yían. Mor monti hoi aiyé sai. Hone ki hoi fariba né? Ítara théng hore golai diye. Théng golai diye hore. Sudikki sudir sur ókkol, dahait ókkol, bormaic ókkol. Hé? Saf gorí tengolai diyé. Tóile Abu Ammar de nai. Abu Ammar de nai. Ki goríba? Gelde haliya hodún hoiyóm bolla, cómmar mazé leké de hísafe, mumin saf gorí buzí faijjum mui. Abu Ammar de nai. Goró. Ki ki goríba, hondilla hondilla goríbar asé, ín goró. Lekin hodún zobinor baáre ói giyé de koum, hínor honó to acá gorá no forer. Hínor de sáhar nar gorí felibo. Honó dilla zobinor bútore asé de ítarare. Honó dilla decótta zodi banadde óile, Allaye honó dilla asé manúic hínor foran basibo né. Bout bosór duk faiyé manúic híne decór bútore gine. Bout bosór duk faiyé. Beci bosór duk faiyé. Duniyai gorí gorí, tuáñra gorí gorí. Lekin tuáñra to zobin eri diba lage, meri eri diba lage, tuáñra háli ói giyó goi. Tuáñrar uzu sai táke de óile koum dec fana ói zaibo goi. Tuáñra insán no. Na dec loinna, na tuáñra siyasot goróinna, na tuáñrar bútore siyasot gorí zano, na siyasotor hakikot asé. Tuáñrar bútore sirif zati ducmon, ektorfiya ducmon, koumi ducmon. Tuáñrar bútore honó hakikot nai. Te tuáñralla zetará songuri táke ribu de kemon de, ítarar zomin, ítarar meçi, ítarar gór, zindigi borolla nai, hótom. Óto enne, tóile decór bútore zodi kessú mane enger gormene zodi decótta buli hoi mani lodde ói tákile, manúic ín ki boi táibo né? Étiyo háram boi no tákibo. Zindilla hon 8, 10 házaror uore asé, militarir bútore goille nengen sasi se kepra loi. Ki gorí faijje hone? Hínore hodún anzam diyé, hone? Íne anzam diyé de óde. E sur ókkole, dahait ókkole. Mog loi mili hínore hodún diyé anzam. Hí eggúa kélaiyé. Ki sunúica kéla hobar né? Mog loi kolla, Mog loi mili adde, hóde itará hóde militarir bútore no goilto hó, militarir bútore golile hóde mamela hóraf óibo, ín hóde militarir bútore goli adde militari añárar maijje dóijje, haitté zonicáit goijje, tuáñra zodi er golor goidde hoile falana, dosana, kiyólla hoide hobar né, Mog loi mili adde hoide hotá. Mogor uore dabba aibo buli. Ar tai né? Ya híyano no hare, ya zettót mazé Mog morer, Mog zettót mazé félaiye, ekkuare luwai dottí Mogore hári di félaiye. Luwai dottí Mogore hári di baade, toi itarar foranor mazé faní nai ya. Itarar foranor faní nai. Luwai dottí hári di félaiye de dari, luwai do sarangottí. Luwai do sarangottí. Luwai do sarangottí hári di félaiye Mogore. Itarar foranor mazé faní nai. Híya baade PTF or fati duwa tinna gola félaiye, Min Laingor bútore PTF no gole de ínore sarangottí niyalai di félaiye. Híya baade NUG re complete niyalai di félaiye. Toi itara basonor surot asé né? Mui tuáñrar mote itara basonor surot asé né? Nai. Toi itarattú ki ana forer? Zinis yián ana forer hámaka. Háribar zude nai, hono hakikot nai. Ki goriba era? Mogor gano no hare sus, yano no hare, en goille ki goriba bái? En osuk umma de ken goitto ma? Maite mone no hor. Ken goittam? Hiyano no hare. Ekkuare binza bana bale Min Lainge. Ekkuare binza. Sai decor bútore zodi kader dóile, hé dui serala morot fuain óile tuáñrattú siyasot gore na, Rohingyattu bútore táke de óile beggín mili kaáti no loiyo buli hoi tuáñra mana gorí faro na sai. Decor bútore zodi nengen sasi se kepra de dóile zabdi loi no felibo kome kiyólla? Ki tuáñra goijjó de? Tuáñra thík nai de? Tuáñra manúic no de? Buijjó né? Tuáñra januar de. Tuáñrare hone saibo? Tuáñrar acá hone goribo? Tuáñra insán de no. Tuáñra insán no. Tuáñra añárar Miyo Kerangor maincóre, tin Namrunor maincóre sáf gorí dóngco gorí félaiyo. Añárare dóngco goijjó, goijjó, ín hoó no forer ar, ín bad de bolo. Añára to tuáñrar uzu sai accílam. Sáf gorí dóngco gorí félaiyo ekkuare. Hótom gorí félaiyo. Min Laing toré hottí Zomu Thange ceña goijjíl de no ni? Tuáñra Mog loi millo de yián. Manúic ókkol Mogore diyo hoó de yián. Hín hoóre zaibo né ki hotá? Ín beggín tuáñra miliya de diyó de no né. Ere aiyá de mote ere RNC conference, tar baade ar RNC council, council buli hoi héng hoilé óibo niki? No óibo ar, kiccú nái, háram nái. Sótti sang gorí felaiyó. Buijjó né? Hétolla hoilum de mui. Toi nam dóra fore yián de ekkene Rohingya Salvation Army. Toi tuáñrar bútore yó tuáñra mukabela gorát táikko, mukabela gorí Mog loi adde. Tuáñra hono Mogore saf beriye saf gorí no faribá. Halote suke dahá zar. Ekkuare saf gorí no faribá, saf gorí faittá buli aijja 2, 4 bosór, 2, 4, 5 bosóror bútore gorí feli faittá. Saf gorí no faribá de yián suke dahá zar. Maramari gorát táa foribó. Lekin yián tuáñra self-defense zari rakó de yián, zase ekkán koumiyotilla, zatilla, koumiyotilla, zatilla bála. Lekin Min Aung Hlaing zedin operation no sala Mogor uore saf no gore, hédin tuáñra saf gorí no faribá. Zetekkal Min Aung Hlaing e saiye tuáñrare, tuáñrar bútore zase endilla Mogore saf goríbolla tuáñrare ful ekkán zaga diye, hók hotá hoitó sailé. Ful zaga diye tuáñrare ekkán. Toi tuáñrare dawoti nizor koume komzur gorer, ar dawoti siyasotdane komzur gorer. Lasot mazé aái boyan goijjó. Toi inore Sui Mongor zobanottú, ate Toingor zobanottú dahá zar. Tuáñra zase suis hoikká loiyé de yián. Añára hoi no fari de no hoi fari. Saf saf gorí dahá zar. Ato ene, iín godún fati buli hoi, adde mani adde hozi or buli hoi, iín godún kel, iín hozi or de no. Iín tutule hozi or de no, iín kel, kel. Buijjó né, iín godún kel, iín fundu ókkolor kel. Buijjó né, iín tara milai adde zinis iínore héngori ainné de. Milai adde ainné de dari. Endilla gorí toskara goijjum buli hoi. Uitor Rezauddin edilla gorer, Sui Mong edilla gorer, Tuangi edilla gorer. Itarar bútore uggúa ibá fuain. Zene ze fuainge koumore confuse gore. Koum na tafaki mazé tákibo. Íba noóile de itarar fet no solibo, bát no solibo. Asóli hotá yá. Fet no solibo, bát no solibo de. Ki goríba yá, koumore fottu fana gorí felaiyó. Zobin horé koumor, meri horé, yá Allah, añárar buzi de ummate ze manúic ehóno to duk far. Mog bagiye duk der. Héra aiyóre Mog bagir nam dórer, Mog bagiye en gorer, falana gorer. Mog bagi tuáñra nize baze. Tuáñra nize baze Mog bagi. Tuáñrar meri horé, tuáñra goli baode horé, tuáñrare hone loibo? Tuáñrare Min Aung Hlaing e peca goijje zobinottí, merittí, hókottí. Te tuáñra kela atino Rohingyar bútore gañri gañri kela en goror? Hé? Fana gorí bóle, Miu Kerengor bái endor tuáñra. E manúic iíne zobin horé, meri horé, hone dibo, hon duniyai dibo? Walla, American, European, turo. A udda gorí no faribo kinare. A udda gorí no faribo. Min Aung Hlaing hoi fari. Sinar modde a udda gorí no faribo. Fana gorí felibo saf gorí. Buijjó né? Zedin Mog bagire, NUG re, loidotti, NLD asurare ekkuare yulluk gorí felaiye. Ekkuare niyalai de felaiye saran. Ekkuare hindi zate niyalai de felaiye de no, ekkuare dilip gorí felaiye de. NLD party, NUG. NUG r gon song, NUG asura, NUG r party asíl de manúic ín. Loiddo mazé asíl de kuzuli hín uddúa. Inore beggínore loiddo mazé no tuli, inore dilip gorí fela fai añára. Tóile noya amotor nam di, amotor NUG r bútore asé, PD r bútore asé de manúic, hín tuáñra noya nam di, amotor wafes golo, héng hoi duane tinno party hér bútore goillé. Buijjó né, hér bútore goli cúndor gorí zasé ítara. Fati mati tiyaiye amotte Min Aung Hlaing or fati. Unore dilip gorí felaiye, saf gorí, hótom gorí felaiye. Te tuáñra hodún eçé edde amotte futbol kéla fán kéla or hoódde zinis yián. Tuáñra foliyo, foliyo, tuáñra guru suda boinno, tuáñra januar boinno, koumor yó januar adde guru suda banor buli mone goijjón de, añára hoi fari. Hétolla tuáñrar fuain yián ere no, beggílla asé.